Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika atsegulira zochitika za Sabata yokumbukira asilikali omwe adamenya nawo nkhondo ya dziko lonse masana ano. Aphungu ayamba kuchita malumbiro awo aku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Scorchers ikumana ndi timu ya Angola mawa. Tiyambe ndi nkhani yokuti President Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kutsegulira zochitika za Sabata lokumbukira asilikali omwe adamenya nawo nkhondo ya dziko lonse masana ano mboma la Mangochi, ndipo Sabatali adalikhazikitsa pofuna kukumbukira asilikali omwe adafa pa nkhondo komanso ena omwe adamenya nawo nkhondoyo. Zina mwa zochitika mu Sabatayi ndi kutolera ndalama za thandizo la gulu la asilikali omwe adapulumuka pa nkhondozi la Velom pogulitsa maluwa otchedwa pope. Wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana watsindika zakufunika kuti mipingo izigwira ntchito za chitukuko limodzi ndi boma ndi cholinga choti bata ndi mtendere zipitirire mdziko muno. Achihana ati pomwe nthawi ya ndale yadutsa tsopano pakufunika kuti chidwi chikhale pa chitukuko choti chipindulire Amalawi, ndipo ati mipingo singasiyidwe mbuyo pa nkhaniyi popeza imatenga gawo lalikulu pa ntchito za maphunziro za umoyo ndi zina. Achihana ayankhula izi pa mapemphero a mpingo wa CCAP kukatawa mu synod ya Livingstone ya mu mzinda wa Mzuzu. Mwambo olumbiritsa aphungu a nyumba ya malamulo uli nkati mu mzinda wa Lilongwe. Aphungu 111 akuyembekezeka kuchita malumbiro awo lero atapambana pa chisankho cha pa 16 Septemba. Mkulu wa ozenga milandu a Rezin Nzikamanda ndiyemwe akulumbiritsa aphunguwa omwe agawidwa m'magulu anayi ndipo akuyembekezeka kumaliza ntchitoyi mawa masana. Unduna wa zaumoyo wati ukufuna kupititsa patsogolo ntchito yopereka katemera oteteza matenda a kansa ya khomo la chiberekero. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo Atuweni Chuma Chapera wati boma lili ndi malingaliro ofuna kuteteza ana ndi amayi ku nthendayi pobweretsa katemerayo. Achuma Chapera ati ngakhale boma linayamba kupereka katemerayo kwa chichepere mchaka cha 2019 chiwerengerochi chidakali chochepa. Iwo anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani kudowa. Trinity Kapantengo ali ndi ripoti. Malinga ndi unduna wa zaumoyo, kansa ya khomo la chiberekero ikupitirira kupereka chiopsezo pa miyoyo ya Malawi pamene amayi okwana 1600 akumwalira pa chaka kamba ka nthendayi. Mlozo ukuyelekeza kuti pofika chaka cha 2030 amayi okwana 15,705 pa chaka adzakhala akumwalira kamba ka nthendayi. Malipoti akuonetsanso kuti dziko la Malawi ndi lachiwiri pa ndandanda omwe amayi ambiri akumwalira kamba ka kansa ya khomo la chiberekero pa dziko lonse lapansi. Ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi nthendayi, undunawo ukhala ukupereka katemera oteteza ku matenda a kansa kwa atsikana obadwa mzaka za 2007 mpaka 2016 omwe ndi azaka 9 mpaka 18 kuti atetezedwe ku nthendayi. Katemerayo akhala akuperekedwa kuyambira lolemba pa 27 Oktoba mpaka pa 31 Oktoba 2025. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo Atuweni Chuma Chapera ati katemerayo ndi ofunika maka poteteza atsikana ku matendawa yomwe ili njira imodzi yothanirana ndi nthendayi. Tikamaona ma numbers amene nawo ma statistics akusonyeza kunena kuti Malawi ili pa namba 2 dziko lonse lapansi kumbali yokhudza matenda amene wawa a kansa ya khomo la chiberekero. Choncho
mothandizidwa ndi madonors athu amene amatithandiza tapeza katemera amene tikuyenera kuti tipereke wiki ya mmawayi kwa atsikana amene ali ndi zaka 9 kulekeza 18. Katemera wa kansa ya khomo la chiberekero timapereka kwa atsikana amene ali ndi zaka 9. Komano apa tapeza mwayi wonena kuti tikhoza kupereka mpaka na kwa atsikana a zaka 9 kulekeza 18. Tikupereka kwa atsikana onse kusatengera kunena kuti munthu analandirapo kale kapena asanalandire. Tikufuna atsikana onse abwere kuti iyi ikhale ngati njira imodzi yonena kuti tionetsetse kuti atsikana onse m'Malawi munomu ali otetezedwa. M'mawu awo a Christian Khota omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku bungwe loona za umoyo mu Africa la Amref Health Africa ati nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero ndiyo chizika ndi katemera pokhapokha nthendayi isanayale mizu. Iwo atsindika kufunikira kuoteteza atsikana mdziko muno ndi njirayi. Amref inachiona chinthu chofunikira kwambiri kuti ithandizepo ntchito zimene chifukwa nsanamira ina mwasanamira zimene Amref ikulimbikitsa Malawi ndi kulimbana ndi matenda amene ali matenda oti atha kutetezeka. Andi imodzi mwa nthenda nga zimenezo ndi cervical cancer. Ndipo kuteteza kwake nkuonetsetsa kuti njira imodzi yomwe ili yogwira kwambiri ndi kubayisa katemera oti ateteze nthendayi. N'chifukwa chake ndithu Amref yayesetsa kubweretsa pamodzi atolankhani kunena kuti uthenga umenewu wakufunikira kwa kubayisa upite kwa anthu mwenenene. Mavirus a HPV amatha kufala nthawi yogonana. Zina mwa zomwe zimafalitsa tizilombo ta HPV komanso kansa ndi mchitidwe woyamba kuchita zogonana pomwe uli wachichepere komanso kugonana ndi anthu ambiri. Mwazina undunawo wapempha amayi kuti azikezetsa kansa ya khomo la chiberekero chifukwa zizindikiro zimaoneka pamene nthendayi yafika povuta. Undunawo wapemphanso nyumba zowulutsa mawu kuti zipereke uthenga okwanira wa nthendayi komanso katemerayo kuti anthu ochuluka alimbikitsike kulandira katemerayo. Trinity Kapante, MBC Doha. Nthambi yomwe inakhazikitsidwa ndi boma polimbikitsa kuteteza ufulu wa wana ya National Children's Commission yati ndiyokhutira ndi mmene nkhani zokhudza kupondereza ufulu wa wana zinayendetsedwera bwino mu nthawi yachisankho cha chaka chino. Wapampando wa nthambi Bishop Vincent Mwakhwawa wati izi zikusonyeza chipambano pa ntchito imene akuyigwira mdziko muno poteteza ana kumchitidwe owononga zosayenera komanso kupezeka malo opanda chitetezo. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe, Bishop Mwakhwawa ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika polamula kuti sukulu za sekondari zikhale zaulere. Iwo akufotokoza. Komanso tunafuna kuti tilimbikitse tilankhule kwa Malawi kuti patachitika zisankhozi tufuna kuti ufulu wana ndi mtendere wawo kutetezedwa kupitilire. Chifukwa tinali pakalikirikira mabungwe osiyanasiyana zisankho zisanachitike komanso nthawi ya zisankho timayendayenda kuona kuti anasazuzidwa ndiye panopa zisankho zata ndi nthawi zina Malawi makudokhala pasi basi zonse zikuyenda. Ndiye timafuna kuti mtundu wa Malawi tiye tipitilize kusamala ana kuwateteza ndi kukhala omwe mtendere. Komanso timalimbikitsa kuti tione kwambiri kutsogolo kwa dziko lino pakusamala nawo lero kuti tiwathandize makamaka kuwateteza poyamba komanso kudzera muboma ndi mabungwe osiyanasiyana komanso nyumba ya malamulo kuti thandize kwambiri ana pa nkhani ya ndalama ntchito zokhudzana ndi ana kuyambira mboma depende boma kumene komanso FNCC kuti tipereke ndalama zothandiza ana zopereka moyo wa ana kuti upite patsogolo pa za umoyo za maphunziro kutetezedwa kwawo. Chifukwa chani? Chifuna kuti sitingakhale ndi tsogolo popanda anawa kuwalera bwino lero lino ndi kuwapasa zoyenerera. So tini masomphenya ngati dziko 2063 komanso masomphenya a dziko lonse lapansi popanda kuyika ndalama zambiri kwa ana ndikuti tumanga dziko la Malawi panchenga. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. President Mutharika atsegulira zochitika za Sabata yokumbukira asilikali omwe adamenya nawo nkhondo ya dziko lonse masana ano. Aphungu ayamba kuchita malumbiro awo aku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe.
Ndipo monkhani za masewero, timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Scorchers ikumana ndi timu ya Angola mawa. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education Training Authority TVETA lati kupereka luso la ntchito zamanja kwa achinyamata ndi chida champhamvu chomwe chingathandize dziko lino kuthana ndi vuto la kusowa kwa ntchito komanso kuthandiza kupanga chuma chokhazikika. Mkulu wa bungweli a Erwin Sichola wanena izi pamwambo otseka ndi kupereka mphatso pa mpikisano wa mzigawo wa ntchito za luso la manja ku Lilongwe, pomwe ophunzira asanu ndi mmodzi apambana mchigawo chapakati. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pa mpikisano wa mzigawo ophunzira asanu ndi mmodzi mwa 48 ochokera mu sukulu za ntchito za manja 44 za mchigawo chapakati ndi omwe apambana. Ophunzirawa amapikisana pa ntchito za manja monga zomangamanga, zophika, zotcherera, zosoka komanso za upulambala mwa zina. Mawu ake pamwambo opereka mphotowu, mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Chiwembu Sichiwola ati cholinga cha mpikisano ndi kupititsa patsogolo luso la chinyamatawa, kwalimbikitsa mu ntchito za manja, kwalumikizitsa ndi makampani ngakhalenso kuwathandizira kuti adzipanga zinthu mwapamwamba. Asichiwola ati ntchito zambiri zikufuna anthu aluso, ndipo cholinga cha bungweli ndi kupereka luso la pamwamba kwa ophunzirawa kuti akagwire ntchito moyenera. Timakumbutsa achinyamatawa kuti kupita ku technical college ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa monga mukudziwa ntchito zikusowa, koma nthawi zina zake ti chimene ntchito zikumasowera si foti ntchito kulibe, koma kuti achinyamata amene afuna ntchitozo alibe luso limene likuayenereza kuti akapeze ntchitozo. Ndifake tumalimbikitsa kuti apite ku technical college akapeze luso limene liathandize pamene boma likupanga ntchito, lupanga create ntchito, achinyamata athu akhale ni luso lokwanira loti akathe kupeza ntchito zimenezi. Mkulu wa sukulu ya ntchito za manja ya Lilongwe Technical Asuzika Mvalo omwe anayimira unduna wa za ntchito ati pakadali pano pali kusemphana pang'ono pa ndondomeko ya maphunziro a msukuluzi ndi zomwe olemba ntchito akufuna. Iwo ati mpikisano ndi wothandiza kukonza vutoli popereka ukadaulo wapamwamba omwe olemba ntchito amafuna komanso owathandizira achinyamatawa kuti ayambe bizinesi zawo ndi kupanga zinthu zapamwamba. Gakuja imaoneka kukhalira kuti awawa akakalembedwa ntchito akapezeka kuti agwire ntchito ija bwinobwino kuoneka achilendo. Anthu akuchokera ku training koma akapita ku industry kuti apange perform akukanika. Nde timanena kuti activities ngatawa, competitions ngatawa amabweresa pamodzi aku industry, aku makoleji, achinyamatawo zimene tapanga through ma competitions awawa zimakhalira kuti even aku industry apange appreciate azinena kuti ma standards awo ndi amene tikufuna ku industry. Mmodzi mwa ophunzira omwe apata nawo mphotozi ndi Jessica Nsefula wa pa sukulu ya SOS Vocational Center. Iye wati mpikisano wamuthandizira kupititsa patsogolo luso lake komanso kulumikizana ndi anthu omwe angamuthandizire pa luso lakeli. Zimene chitika lerozi kuyambana kwanga kwa ndilimbikitsa kunena kuti ngati ntsikana toyana ndikhala uzidalira komanso samakhala ngudalira makolo kudzera mangosi amene timaphunzira pano pawa ndi zimene tikuina patsogolo padzathandiza kupanga ntchito zina zimene anthu ena sangathe kukwanitsa. Pamwambowu sukulu ya ntchito za manja ya SOS yalandira mphoto potulutsa ophunzira ochuluka omwe apambana pa mpikisanowu. Ophunzira omwe apambana mzigawozi akapikisana nawo pa mpikisano wa dziko lonse ndipo opambana akapikisana nawonso ku mpikisano wa ku China chaka chamawa. Ophunzira 160 amsukulu za ntchito za manja 44 ndomwe apikisana nawo mzigawozi, ndipo bungwe la TVETA lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 450 million kwacha pa mpikisanowu. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Akuluakulu a bungwe la olemba anthu ntchito la ECAM ati alimbikitsa kampani kuti zitsata malamulo oteteza wanthu pa ntchito, ndipo izi zikudza kutsatira kupitirira kwa mchitidwe osapereka zida zodzitetezera pa ntchito kwa wanthu ogwira ntchito makamaka mafakitale. Wachiwiri kwa mkulu wa ECAM Richard Chereko akulongosola. Employer Winner Alliance kapena olemba ntchito Winner Alliance si cholinga chake kuti ogwira ntchito
akabwera ku ntchito abwererenso atavula. Ndicholinga cha wina aliyense amene alemba munthu ntchito kunena kuti ateteze moyo wawo ogwira ntchito. De pa ntchito kuti ngozi zichitike pamakhala zimene zimapangisa ngozi zosiyanasiyana. Nthawi zina zimakhala kuti malo ogwira ntchito sali bwino, nthawi zina zimakhala kuti munthu ogwira ntchitoyo ndi amene mwina watengapo mbali kuti ngozi ichitike, komanso nthawi zina imakhala kuti ogwira ntchitoyo mwina pogwira ntchito imene amakhala kuti akhale ndi zozitetezera, anapasidwa bwinobwino koma mwina sanagwiritse ntchito zipangizo zimenezo. Nde ifeyo ngati Employers Consultative Association of Malawi, mamembala athu oti tili nawo mkaundula okhulupirika chifukwa timakhala nawo pansi, timaphunzitsa malamulo a ntchito, kuphatikizapo za malamulo a chitetezo pa ntchito, kunena kuti akamapanga ntchito zawo za malonda aonesesenso ndi udindo wawo kuti malo amene anthu ogwira ntchito akhale otetezedwa, anthu onse akhale ophunzitsidwa za chitetezo, komanso tipereke zovala zoyenera zoti avale. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Scorchers mawa ikumana ndi Angola mu mpikisano wa 2026 Women's African Cup of Nations pa Bingu National Stadium ku Lilongwe. Yamikani Simtowe wadza ndi nkhani yonse. Timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Malawi yafika mdziko muno lachisanu usiku kuchokera mdziko la Angola, komwe inali ndi masewero oyamba mu mpikisano wa atsikana wa African Cup of Nations. Malawi inalepherana ndi Angola 0-0 ndipo abwerezana lachiwiri likudzali pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu yomwe idzapambane ndi yomwe idzapite ku mafinals a mpikisanowu mdziko la Morocco chaka chamawa. Kotero famu yati banki ya National yachita chothekera kuti anthu omwe adzakhale kuma open stand asadzalipire pa tsikuli. Mtsogoleri wa bungwe la famu a Fleetwood Haiya wati Malawi ili ndi kuthekera kodzagonjetsa Angola, kotero anthu adzafike mwaunyinji kudzachemerera komanso kulimbikitsa atsikanawa kuti adzachite bwino pa masewerowa. Ndi chiyembekezo kunena kuti game imene ndiyo wina makamakaso pozindikira kunena kuti kumenyera pa home, komanso player number 13 number 12 amene akubwera amene ali supporter tiyamikira National Bank kuti atipanga sponsor kuti game imene ikakhale yaulere makamaka kucha ku open stand. Izi zatipasa nyonga, zatipasa mangolomera, komanso ikakhalanso motivation kwa atsikana kuti akachite bwino. So ndizoona disiti kuyembekeza china chilichonse koma kupanga qualify. Akosa Hiwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya National yomwe ikuthandiza timuyi ndi ndalama. Game imene asewera ku Angola asewera bwino kwambiri atsikanawa, ndipo ife takondwa nazo. Tikukhulupirira kuti Tuesday likabwera Angola akabwera kunoko, I think akakhala scorched adzaotchedwa, akaona ndithu mazangazime, because I believe imene idzakhala straight win. Ifeyo ngati banki imene upanga ubale ndi timu imeneyi komanso upanga zinthu zosiyanasiyana mu sports, tikukondwa nazo zimenezi. Zikuonetsa kuti strategy imene nayo imene timalowa mu sponsorship imeneyi ikhoza ikugwira ndithu. Ndipo captain wa Scorchers Tabitha Chawinga wati ndi masewero ovuta koma Malawi idzapambana. Mwendo waukulu wa tikhoza panga qualify, tina chikhulupiriro mulalo ili high camp, inokwawe katenga kukabwera ndi draw session chophweka. Angola is a good team, ndi timu yabwino kwambiri ngati anthu mnaona game, ndi timu yakuti imenya defense and also attack, so choka ikira Angola ndi chani ndi timu yabwino. Mwina sofe ndinaveza komati, so Angola yakanika kuti chinyi koma ndinachikhulupiriro Scorchers we have a good team and tipanga qualify. Ngati Malawi idzapambane ndekuti idzapanga mbiri yopita ku mafinals a AFCON ya Sungwana koyamba. Mafinals adzachitika ku Morocco kuyambira pa 13 March mpaka na pa 7 April 2026. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Kupitiliza nkhani za masewero achinkulirano pakati pa matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers omwe anachitika dzulo mu mzinda wa Blantyre atulutsa ndalama zokwana 138 miliyoni kwacha. Ndalamazi sizikufikira zomwe masewerowa anatulutsa
mu gawo loyamba ya ligi ya TNM zomwe zinali 154 miliyoni kwacha. Wanderers inapambana masewero ndi zigoli zitatu kwa do. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri. Norbert, takulandira kunkhani zathu. Zomwe kwambiri Mike. Ndimafuna kuti ndidziwe kuti panavuta mpati kuti ndalamazi zichepe ulendo uno pamene mtengo wolowera ku maseweroko unakwezedwa ulendo uno. Zona ndi mtengo unakwezedwa chifukwa amene amagulira matikiti amalipira 6,000 koma pa tsikulo anthu amalipira 10,000 kwacha. Ndiye ukhoza kuona kuti amene anagulira matikiti amene anali atagulitsiratu anatulutsa ndalama zokwana 81 million kwacha amene akufotokozera. Koma amene amalipira paketiwo amalipira 10,000 kwacha ndithu pa tsikulo. Ndiye anthu sokayang'ana ku stadium kumene anabwera anthu ochuluka kwambiri. Timayembekeza kuti ndalama amene zikhoza kufanana kapena kupitiriranso. Chifukwa ino ake amanena kuti yembekezera kuti ndalama zipitirira 150 million mene masewero asanaseweredwe. Koma titafunsa afotokoza kuti panachuluka zachinyengo matikiti achinyengo amene anthu ena ndi ena akamberembere anakonza. Ndiye pageti anali ndi makina amene amaunika matikiti aja kumaona kuti ndiyeni kapena ayi. Ndiye zimatheka ndithu mpaka nthawi imene ndi malowanso ene ku stadium nakumanizana ndi anthu ena ake atabwezedwa pageti paja kuti matikiti amene anali nawo anali achinyengo. Koma ina zafika nthawi ina yake kuti mpira uja watsapa ngono kuyamba anthu anadzadzana kwambiri anachuluka panja paja ndi anaona kuti adzipangabe zo kumaunika matikiti zimakhanga tizikuchedwetsa kulowetsa anthu ndipo amakhanga kuti pafuna payambike chipwirikiti panja paja chifukwa chigulu cha anthu chinali panja koma masewero asala pano kuyamba ndi anasiya zounika matikiti zija kumangolandira matikiti nkumalowa ndi akupira kuti nthawi imeneyoyo ndi pamene matikiti ambiri achinyengo analowa. Anthu anaoneka kuti ali mwambiri mkati muja koma analowera matikiti achinyengo chifukwa chake ndalama zinakhanga kuti sizinachuluke kufanana ndi mmene anapezera gawo loyamba. Ndipo masewero amenewa Wanderers ndi mmene yamwa wankaka zikutanthauzanji? Zikutanthauza kuti Wanderers yapereka uthenga kuti chaka chinocho ikufunitsitsa itatenga ligi. Pamene zilili pano Bullets ili ndi point 49, Wanderers ili ndi 48. Koma Wanderers yo ili ndi masewero amodzi anthumba ikumana ndi Songwe United lachitatu lino. Ikapambana ndi kuti ibwera pamwamba kuposa Bullets ija ni mapoint awiri. Ndi kuti Wanderers yo ikhala ndi 51 points, Bullets ikhala pa 49 pomwe paja. Kusonyeza kuti nkhondo yolimbirana katswiri wa ligi chaka chinocho itentha kwambiri. Chifukwa kuli nkoke weniweni. Ukaiona Wanderers chitengere ndi ligi ndi 2017. Kusonyeza kuti pakadali pano ya ili ndi ziwindi zonena kuti chaka chino chokha itenge imeneyi. Chifukwa Wanderers kuchinya Bullets kawiri mu ligi zinachitika komaliza mu 2010. Ndipo papita zaka 15 apa nkudze chinya Bullets first round ndi second round. Kusonyeza kuti Wanderers panopo ali mtima ndithu kuti ligi yakhoza kutenga. Koma Bullets komanso Silver Strikers sitingachotsemo. Nkhani ya mpira wa manja zikuyendera bwanji anzathu ku Zimbabwe? Kumene kuli matimu awiri, kuli yathu ya manja koma ya anyamata. Kwayambika timu ya anyamata kosewera mpira wa manja netball ya dziko lino. Ndi ili kumene komanso ndi atsikana. Ya anyamata yagonja masewero onse atatu. Angopita kasewera masewero pimana mphamvu ifa kukonzekera mpikisano umene uchitike mu December muno mu mzinda wa Lilongwe wa maiko amuno mu Africa. Ndi anyamatawa akakanali koyamba kumana ndi anzawo ndi agonja masewero onse atatu pamene atsikana agonja masewero awiri apambana masewero amodzi. Ndiye ndimene zikuyendera kumeneko koma tikupira kuti zokonzekerazo zikuyenda bwino ndipo matimuwo akamadza sewera kunoko chifukwa tidzakhala kuti defender ino ake abwalo apakhomo ziweni tikhulupirira kuti matimu adzakhala kuti akonzeka bwino kudzatimirira ngati dziko. Mwina 10 seconds achinyamata ayamba kusewera mpira wa manja zodabwitsa kunoko nzodabwitsa ndithu kwathu kuno. Koma kunja kuzimachitika maiko amuno mu Africa zimachitika ndithu. Koma kunoko mbuyo muzinkachitika akuti koma sanafike poti mpaka nokhazikitsa timu bwinobwino yoyimirira dziko. Ndi apapa timu yo yapangidwa yoyimirira dziko akumaitcha kuti Malawi Kings. Ina chama cha Malawi Queens iyi ni Malawi Kings. Pamene pandoti masewero athu ndithu akupita patsogolo. Masewero akupita patsogolo ndithu chifukwa anyama atsikana ro masewera mpira wa miyendo yes. Ndi timu ya Scorchers imene munakambaso apa kuti mawa ikusewera ndi Angola. Ndi anyamataso akwena atenge gawo lina. Ambaso kusewera wamanja. Norbert ndakuthokoza kwambiri pobwera munkhani zathu masana. Zikoma kwambiri. Norbert Jameson ameneyo mmodzi mwa atolankhani athu kuti tambasula lira zambiri zokhudza nkhani za masewero masanano. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane tikungutsanenso mitu yake. President Mutharika atsegulira zochitika za Sabata yokumbukira asilikali omwe adamenya nawo nkhondo ya dziko lonse masana ano.
aphungu ayamba kuchita malumbiro awo aku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Scorchers ikumana ndi timu ya Angola mawa. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani masana opambana. Peza ni chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV.